Abantu benshi ntibatangura ico yifuza gukora atari uko babuze ubushobozi, ahubwo kubera yuko bafise ubwoba bw'amajambo y'abandi bantu, ivyo nokwita peur de jugement. Buri kintu cose wifuza gukora mu buzima, umenye yuko abantu bazokuvugako amajambo. Nubwo wobikora neza bazovuga, nubwo wobikora nabi bazovuga. Buri kintu cose wokora umenye yuko abantu bazovuga amajambo menshi. Nuko wabona yuko wowe uriko uratera mouvement, ariko bo batariko baratera mouvement. Wowe waba wavuye muri zone de confort yawe, uba uriko urakora, ariko bo ntibaba bariko barakora. Rero kuva muri zone de confort yawe bizotuma abantu bavuga amajambo menshi, bizotuma bagushira urubanza, bizotuma bakora buri kintu cose wumve yuko uri découragé gukora ico wifuza gukora. Ngiki kintu nifuza yuko wokora: tangura ico wifuza gukora uno musi, utitaye ku vyo abantu bavuga, utitaye ku majambo y'abandi bantu. Uve muri zone de confort yawe, utangure gukora ico wifuza gukora. Upfuma ugikora nabi ariko ugikore, gitangure nabi, kuko buri kintu cose wifuza gutangura kizokwama ari kibi ku ntango. Bitangure nabi, bitangure nubwo bitameze neza, ariko utangure uno musi, utitaye ku majambo y'abandi bantu, ahubwo utangure kubera yuko ufise motivation na courage yo kubandanya. Nimba buno butumwa bwagufashije ukabukora abone kuri chaîne yanje, wongere upartage n'abandi bantu bashobora kuba babukeneye. Peace.